ТӀаккха шайн йохкуш йолу машинаш гайтахьа сан. ХӀара чӀург йохкуш еш стаг вара. ЧӀург юьйцу. Ос юхкуш ю, только без карты. Тховса дӀайигчун дӀаюхкуш ю. Мила ерш? ХӀара хӀун машина шу йийцал? И Гольф 4 ю, 1,4 бензин. Бензин. Хьан хилал тӀаккха, хьан гайтал тӀаккха? ХӀара Гольф хӀун ю боху? Гольф 4. 1,4 бензин. 1,4 бензин ю, ари? Люк, кондиционер. Хьуна люк ю боху, кондиционер ю боху. Ну, карта-гриз хӀун хилла ду хьуна? Техпаспорт хӀун хилла? Доцуш ду цунна вообще? Вообще доцуш ца лара цунна. Да? ХӀара? Буьйсанна дӀайигчун ю. А, ю? ХӀара а ю иштта. А, шен луъучу хьан вен дӀайигиш йолуш ю? Ю, только ахча дала деза. А хӀара? ХӀара а юхкуш ю, то же самое. Иштта. ХӀара Поло ю, 1,2 бензин. А, Поло а ю шуна юхкуш. ХӀара БМВ а юхкуш ю, срочно. ХӀара БМВ? ХӀара БМВ ю. Цыганаш бар, Пассат эца баьхкина, интерес йолуш. ХӀара 1,6 бензин ю хӀара. Цара дӀайигле, дӀаюхкуш ю юхкуш. ХӀара Ауди юхкуш ю. Карта-гриз цхьа ю хӀара Ауди. ХӀара Ауди ю, название. ХӀара название ю шуна, Ауди ю. ХӀара а ю юхкуш. ХӀара Рено ю. Рено Меган DSi 1,5. DSi Меган ю шуна. ТӀаккха кхин хӀун ю? Камион юхкуш, карта-гриз шайиг ю. Ахун техпаспорт хӀума йолуш ю боху, хӀара юхкур йолуш ю боху. 2007 год, DSi 150 лошадь, 2,5. Дизель ю хӀара? Дизель. И Ауди юхкуш ю. Шадерг законна а долуш. ХӀара Ауди юхкуш ю бохуш. 3000. 3000. ХӀара БМВ юхкуш ю. Пхеа. БМВ? А. БМВ оццул ма бу. Яр БМВ ю. Йо, Поло ю. Поло аьлча название ю шуна. А Поло басар тоха. Кечйина вара басар тоха. Иншаллах, хӀокхунна кечйина басар тоха долуш. Дика ду. И Пикассо. Ӏаьржа ма ду басар тоха долуш ду. И Пикассо юхкуш ю. Да. Боччу мех дӀалуш ю. Мега ю. Иштта хӀума ду-кх шуна. Шайн машен езаш ю. И машен, муьлха машен советовать йир яра аьлла лууш воцуш ву. Комментарий юьтур аша. Хьехар дийр ду-кх вайн гаражисташа. Ассаламу алайкум.